1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo, ngaˬ te taˍ leh Aˍpawˇluꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yeˬ la uiˍ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Hk'e te leh, te shehˍ hpaˇ leh iˉ kaˆ pfuhˍ shehˍ hpaˇ lehˬ uiˍ ve maˇ heˆ. Uiˍ la yeˬ la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ceh tiˉ uiˍ ve yoˬ. Te shehˍ hpaˇ leh iˉ kaˆ pfuhˍ shehˍ hpaˇ lehˬ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve kanˉ te taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ, teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve ti mi leh G'uiˬsha ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'aw lo te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh, yuˬ yehˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ awˬ lawn peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yaꞈ nyi nawˉ hpaˇ bon yehˬ ve bon k'aw jaw lonˉ chi htaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ awˬ lawn hto tuˬ a hkaw aˬ piˇ laˇ ve, ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ nyiˇ hpehꞈ ve shaˍ ma na shiˉ bon htaꞈ maˇ k'oˆ, kawˍ mvuh tiꞈ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, awˬ bon hkawˇ awˉ lawˉ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ yaˇ keunˍ ve shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ chehˇ taˍ law, a hpawehˇ choˆ ve shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ, shaˍ ma lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ maˇ law. Hk'e k'o, ngaˬ hui a hpawehˇ choˆ ve kawꞈ yaˇ meuˇ chehˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ taˍ law, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ taˍ yawˇ yaˇ ve hk'aw lo yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh maˇ heˆ yiˍ shiˍ htaˇ, ngaˬ awˬ to ceˇ tuˬ nehˬ ve 2026, chi hk'awꞈ taˍ leh laˬ tuˬ ve 2028 hk'awꞈ hk'a gaˬ, shehˆ hk'awꞈ ve tehˇ tanˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, ceˇ tuˬ nehˬ ve kanˉ awˬ paˍ hoˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yeunˇ tcuhˉ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui kawˍ mvuh tiꞈ awˬ hoˉ naˬ leuˆ yuˬ laˇ ve pa taw, chiˇ aꞈ leh kanˉ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ceˇ tuˬ nehˬ shehˆ hk'awꞈ tehˇ tanˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai tuˬ ve kanˉ te paˍ hk'a peu-eˬ, kanˉ awˬ paˍ hoˉ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ kanˉ awˬ lawn maˇ k'oˆ shiˍ htaˇ, nehˬ kanˉ awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'oˆ leh bon hkawˇ a ciˉ yaw gaˇ ve yoˬ. Chi shehˆ hk'awꞈ tehˇ tanˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ ceˇ tuˬ nehˬ siˉ ve chi awˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hpawˇ choˆ lonˉ awˬ hk'aw lo nehˬ lonˉ teˇ nehˬ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ ve i ve hk'a peu-eˬ pawˆ k'o 105 hk'aˆ hk'e cawˬ ve nehˬ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nehˬ lonˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leuˆ teh leh, uˉ peunˍ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo ga piˇ sheh k'ai piˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve kanˉ te paˍ hk'a peu-eˬ 23 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ maˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh kanˉ te laˇ chehˇ ve oˇ kaˬ htaˇ lonˉ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui nawˉ hpaˇ ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ shaˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ paˇ, ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ ve 2028 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve nehˬ ve oˇ kaˬ htaˇ lonˉ htaꞈ te leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ naˍ caˇ lo chehˇ ve shaˍ Giˇ duˬ htawˇ, ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ ve oˇ kaˬ htaˇ lonˉ nyiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui geh teˇ geh ngaˬ hui kanˉ g'awˆ paˍ teˇ, kanˉ g'awˆ paˍ nyiˇ, hpu mawˇ jeˬ awˬ hoˉ peuˬ k'o ngaˬ hui htaˍ naˆ taˍ awˬ hkanˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ meh maˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaˍ naˆ hiˉ maˬ hk'e cawˬ ve, peuˬ leh ngaˬ hui kawˍ mvuh tiꞈ nyiˇ maˬ hpawehˇ siˉ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ ceˇ tuˬ nehˬ chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, htaˍ naˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ htaˍ naˆ cawˬ ve, bon maˍ paˍ htaˍ naˆ cawˬ ve, hawˉ hk'aˆ htaˍ naˆ cawˬ ve, yaˇ miˇ htaˍ naˆ, yaˇ nehˬ htaˍ naˆ leh ngaˬ hui siˍ iˉ tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaˍ naˆ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui chi hk'awꞈ a nyi hk'awꞈ htaꞈ taˍ leh daꞈ ve Saˍmaˍriˆ saˍ htaꞈ taˍ awˬ hkanˍ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ hkanˍ nehˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon taˍ awˬ hkanˍ teˇ hpaˍ te leh, chi ve geh teˇ geh ceˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo bawˬ daꞈ hpaw ve hk'aw lo bawˬ daꞈ oˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve hk'e, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ kaꞈ ngaˬ hui nehˬ suhˉ ve ve hawˉ lo chehˇ leh kanˉ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nehˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve shaˍ shaˍ ma hiˉ g'aˇ cawˬ ve, peuˬ k'o ngaˬ hui nehˬ awˬ hk'aw lo awˬ e lonˉ tehꞈ k'oˆ leh ha pa hpoˇ teˇ hkuˇ hk'e ga leh haꞈ shaˉ laˬ chehˇ ve awˬ e lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ k'o ngaˬ hui nehˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve, chi piˇ kanˉ te paˍ 21 g'aˇ hk'e cawˬ leh ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ leh g'a ga sheh k'ai laˇ chehˇ ve oˇ kaˬ htaˇ lonˉ nyiˇ g'aˇ, hk'a peu-eˬ k'o 23 g'aˇ nehˬ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui nehˬ lonˉ chi htaꞈ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo kanˉ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Nehˬ awˬ hk'aw lo htaˍ naˆ teˇ hpaˍ laiˉ maˬ cawˬ ve hk'e, htaˍ naˆ teˇ hpaˍ a shu yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui htaˍ naˆ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ g'a taˍ ve pa taw, ngaˬ kanˉ g'awˆ paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ ve pa taw, peuˬ taˍ ve 2016 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ htaꞈ kanˉ g'awˆ paˍ awˬ hoˉ te laˬ taˍ ve shaˍ laˇ soˇ ve awˬ co-e htaˇ, dawˇ mawˬ g'euˆ teˇ maˬ teh ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nehˬ chi htaꞈ 10 hk'awꞈ ve စီမံကိန်း tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui hpu tcuhˆ hpu ma peuˬ shaw hpoˆ leh, nehˬ siˉ ve htaꞈ kanˉ hk'aˇ gu taꞈ gu te tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ law kuiˬ teh leh, 10 hk'awꞈ ve စီမံကိန်း shawˍ leh kanˉ hk'aˇ lonˉ teˇ maˬ gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to kanˉ awˬ paˍ oˉ k'oˍ hpehꞈ la htaˇ, nehˬ hk'aw lo vaˇ hk'aw lo တည်ဆောက်ရေး teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Covid 19 maˇ k'oˆ, စစ်အာဏာသိမ်း ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le g'a hpuˇ g'a mawˬ ve pa taw, kanˉ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ to kaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ g'a k'oˆ taˉ. K'awꞈ shawˍ nyi k'awꞈ dawˇ nyi leh, chi hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ gaˬ k'o, yawˇ teh taˉ laˇ ve စီမံကိန်း chi 10 hk'awꞈ biˇ ve law le. K'ai awˬ laˬ tuˬ ve November ha pa k'o 10 hk'awꞈ biˇ ve pa taw, ngaˬ hui kanˉ chi teˇ maˬ jehˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ maˬ jehˇ tuˬ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui nehˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'ai leh, kanˉ awˬ lawn chi ca hto toˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui 10 hk'awꞈ ve စီမံကိန်း chi te ve aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui hpu tcuhˆ hpu ma peuˬ 10 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, dawˇ law kuiˬ lonˉ teˇ maˬ teh leh, awˬ diˍ peu teˇ maˬ shaw hpoˆ g'a ve awˬ hk'aw lo, naˍ baˬ teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ ceuˬ le le hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve အစီအစဉ် teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ awˬ pon, hpu chi htaꞈ cuˇ leh yehˇ tuˬ dawˇ law kuiˬ teh leh te laˬ taˉ ve, te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ hpu tcuhˆ cawˬ maˇ la tuˬ dawˇ law ve shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui chi tuˬ nehˬ shiˉ g'oˇ ve yehˬ miˬguiˬ mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon dawˇ law ve kanˉ chi teˇ hpaˍ te leh te laˬ taˉ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ te htaˇ ga piˇ ve kanˉ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve le. Hpu tcuhˆ hpu ma peuˬ chi teˇ hpaˍ cuˇ leh, peuˬ k'o ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hu tawˆ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai yehˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la htaˇ nyi leh ga piˇ tanˇ piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpu tcuhˆ hpu ma peuˬ chi teˇ hpaˍ shaw hpoˆ leh, dawˇ law kuiˬ chi teˇ hpaˍ te leh yehˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hpu tanˇ g'a hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nehˬ ve dawˇ nawˇ shiˉ nyi December ha pa 21 shiˉ htaˇ, shaw g'a ve hpu tanˇ chi ve chi ve hpu tcuhˆ hpu ma peuˬ awˬ hk'aw lo shaw keu leh ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˬ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui caˬ hk'a teˇ tsuhˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo te caˇ chehˇ ve le. Caˬ hk'a teˇ tsuhˆ ve teˇ hkoˇ, hpu tanˇ teˇ hkoˇ, nehˬ shiˉ ve awˬ hk'aw feu laˇ leh teˇ hkoˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ chi hk'e ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ jeˬ cheˆ leh, hpu tanˇ loꞈ la hk'aˇ chi teˇ hpaˍ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e စီမံကိန်း kanˉ chi awˬ hk'aw lo tanˇ keu leh, kanˉ chi te laˬ chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui ceˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nehˬ shiˉ ve htaꞈ g'a ga chehˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kanˉ chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ hpawˇ lo hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ la k'o ngaˬ hui စီမံကိန်း chi awˬ pon budget hk'a dehꞈ shawˍ te leh, tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh ngaˬ hui hpu loꞈ la hk'aˇ chi hk'e awˬ hk'aˇ hpaw leh te laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve စီမံကိန်း kanˉ chi awˬ pon ngaˬ hui haꞈ ve nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve hpu tanˇ caˇ laˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw nyi htaˇ dawˇ nawˇ shiˉ nyi maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ loꞈ la ve caˇ laˇ maˇ mawˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi kanˉ te paˍ ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh kaꞈ, ကော်မတီ hoˉ naˬ geh teˇ geh ceˇ cawˬ a bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ lawˬ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui caˇ laˇ kaꞈ shawˉ hpaˍ nyi October awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui hoˆ tuˬ ve pa taw, hpehꞈ g'a k'o ngaˬ hui စီမံကိန်း chi teˇ maˬ awˬ pon kaꞈ ကော်မတီ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw lo keu taˍ laˇ leh, dawˇ taˍ ve hk'e le, awˬ ngaˇ chi shehˉ teˇ g'aˇ shehˉ hk'e g'a ga keu taˉ laˇ leh ngaˬ hui caˇ laˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ. Laˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui စီမံကိန်း shaw hpoˆ ve kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui laˬ tuˬ ve November ha pa biˬ anˬ jeˬ daꞈ htaˇ gaˬ k'o, jehˇ taˉ kaꞈ jehˇ taˉ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve chi awˬ moˍ lonˉ jeˬ cheˆ ve awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, yaꞈ nyi nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ngaˬ hui စီမံကိန်း kanˉ chi teˇ maˬ awˬ pon awˬ kaˍ awˬ nu ve dawˇ nawˇ shiˉ nyi piˇ laˇ chehˇ ve geh teˇ geh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve budget awˬ hk'aw lo kaꞈ shawˍ tawˆ dawˇ nyi leh ngaˬ hui budget စီမံကိန်း kanˉ awˬ pon tanˇ laˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ cuˇ caˇ leh ngaˬ hui caˇ laˇ maˇ hoˆ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ te k'ai laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lawˬ laˇ ve yoˬ. Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ngaˬ hui nehˬ shiˉ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ maˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve hk'e ngaˬ hui nehˬ shiˉ ve shawˍ piˇ taˍ ve budget teˇ hpaˍ kehˉ kaꞈ awˬ leuˉ awˬ leuˉ keu laˇ tanˇ laˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ g'a te chehˇ aˬ. Hpu tanˇ ha pa hpfuhˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a tuˬ yehˇ chehˇ ve pa taw, ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ကော်မတီ hoˉ naˬ Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ shiˉ ve ve kanˉ te paˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ tan, yaꞈ nyi awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chi nehˬ kanˉ awˬ lawn awˉ lawˉ te taw a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ leh shiˍ laˇ kaˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yaꞈ nyi awˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ dawˇ nawˇ shiˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve ngaˬ hui caˇ oˇ lonˉ bvuhꞈ feu laˇ taˍ ve tawˇ shaˍ hkawˇ ngaˬ hk'a peu-eˬ maˇ g'aw le. Loˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, loˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ceh a ciˉ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'awꞈ 20 hk'awꞈ, 27 hk'awꞈ, 40 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma hiˉ g'aˇ cawˬ leh, Shu mvuhˇmiˬ lo cuˇ yiˍ ca k'ai taˍ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ liꞈ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ henˇ yaˇ hk'a peu-eˬ 102 g'aˇ, 103 g'aˇ henˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui henˇ ve jawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui EC ကော်မတီ lonˉ jeˬ chiˆ taˉ la ve hk'a shuˍ cawˇ yehˬ yaˇ teˇ g'aˇ ve htaꞈ caˇ hpfuhˇ 15 shehnˉ leh cawˇ yehˬ ve cuˬ shiˍ hpfuhˇ 3 shehnˉ hk'a peu-eˬ 18 shehnˉ g'awˆ la ve hk'aw lo cawˇ yehˬ htaꞈ hpaw laˬ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ dawˇ nawˇ shinˉ nyi shaw g'a ve hpu tanˇ htaꞈ yuˬ leh, haꞈ jaˇ g'awˇ jaˇ ve liꞈ hpu henˇ gaˇ jaˇ ve liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˬ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ liꞈ hpu cawˇ yehˬ dawˇ nawˇ shinˉ nyi hpu tanˇ shaw g'a ve htaꞈ cuˇ leh liꞈ hpu henˇ yaˇ awˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ taˉ ve yoˬ. Shaw g'a ve hpu tanˇ hk'a peu-eˬ 438151 yuˬ g'a leh ga piˇ taˉ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yaꞈ nyi hk'e shaw g'a ve hpu tanˇ htaꞈ cuˇ leh liꞈ hpu henˇ yaˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'a ga k'ai piˇ tuˬ ve hpu tanˇ hk'a peu-eˬ 54 shehnˉ cawˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh tanˇ feu laˇ sheˍ. 2030 hk'awꞈ htaˇ, 2020 hk'awꞈ htaꞈ taˍ leh liꞈ hpu cawˇ yehˬ jiˆ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui miˬ yaꞈ shu shaˍ lonˉ bon lawˬ ve hk'e le hkuˇ suˉ tawꞈ aˉ awˬ kaˬ lo cawˬ ve miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ hui bvuhˇ tawˍ ve teˇ htaiˍ lo te taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hpu cawˇ yehˬ oˇ paˉ lo jiˆ k'ai g'a tuˬ, liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ chi te g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo သာသနာမြေ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ ve awˬ meh te leh ngaˬ hui shaˆ laˬ ve awˬ hk'awꞈ yanˇ hk'a caweh maw la chehˇ peuˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hiˉ naˇ naˇ hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hkui hk'a gaˬ maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ chi teˇ hk'awꞈ gaˬ leh ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ tawˇ hpawˇ lo ngaˬ hui gaˬ la chehˇ peuˬ. Dawˇ nawˇ leh bon kaꞈ hk'a lehˬ lawˬ laˇ sheˍ. Oˇ kaˬ lo liꞈ hpu cawˇ yehˬ laˬ tuˬ ve 2030 hk'awꞈ gaˬ k'o, ceˇ tuˬ nehˬ ve liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi shuˍ kaˬ lo သာသနာ vaˇ awˬ hk'aw lo awˬ ti maˇ k'ai ve pa taw, oˇ kaˬ lo jiˆ tawˆ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kanˉ hk'aˇ g'a hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ laˇ leh, bon kaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo caˇ oˇ lonˉ shaˍ feu laˇ ve tawˇ htaꞈ kaꞈ, ngaˬ htaꞈ teˇ caˉ te leh maˇ k'oˆ, teˇ geh k'awꞈ shaˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ kaꞈ taˍ leh, sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te hpanˍ laˇ ve awˬ g'awˬ taˍ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve htaꞈ te hpanˍ ve, mvuhˇ nyi leh ha pa htaꞈ te hpanˍ ve, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve, daꞈ ve te tuˬ leh maˇ daꞈ ve te tuˬ ve leuˆ yuˬ tcuh ve, saˉ ceˬ behˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ nyi shawˍ nyi ve kaꞈ, awˬ hk'aˇ lonˉ nyiˇ hk'aˇ cawˬ tawˆ la ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve dawˇ nyi hk'aˇ shawˍ nyi hk'aˇ chi ngaˬ hui ve yawˬ hk'aˇ a ciˉ maˇ chuˬ daꞈ peu daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ moˍ dawˇ nyi ve shawˍ nyi hk'aˇ chi awˬ, ngaˬ hui shaˍ lonˉ naˍ taˍ kaꞈ maˇ maw teˇ pawˆ k'oˆ chehˇ mawˬ le, bon maˍ hkawˇ chi teˇ maˬ. Bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha chi miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ te hpanˍ taˉ leh, ngaˬ hui geh maˇ chehˇ-oˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ te hpanˍ taˉ peuˬ leh oˇ mui nyi taˍ ve k'oˆ ve dawˇ mawˇ dawˇ hk'aˇ, dawˇ nyi hk'aˇ shawˍ nyi hk'aˇ, chi ve teˇ moˍ tawˆ la ve ceˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo. Tawˇ pa haˉ te k'o, ngaˬ hui coˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve naˍ liꞈ lonˉ hk'a shuˍ yoˬ. Naˍ liꞈ chi teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ, daꞈ miˇ shiˍ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ nyi leh, awˬ yanˇ cawˇ tuˬ suhˉ teh peuˬ k'o ngaˬ hui teh taˉ ve hk'a shuˍ, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'ai chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ chi htaꞈ te hpanˍ peuˬ taˉ leh, ngaˬ hui geh maˇ chehˇ-oˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ oˇ kaˬ lo ca mui nyi-a ve k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ, chi hk'e te shawˍ nyi ve chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ moˍ cawˬ ve, chi ve dawˇ nyi hk'aˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui deism tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ, bvuhꞈ taˍ laˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'a g'aw ve yoˬ. Dawˇ nyi shawˍ nyi hk'aˇ chi teˇ maˬ chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ ve yawˬ hk'aˇ a ciˉ maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi shawˍ nyi leh te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hk'aw yawˇ vuiˇ kuiˬ lo ca mui a ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ te gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ te paˍ dawˇ nyi shawˍ nyi paˍ kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve, oˇ ve aꞈ k'o ngaˬ hui deism tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ meh tiˉ k'o maˇ k'oˆ, Kaˇlaˇ liꞈ teˇ tiˉ hpehꞈ pa taw maˇ piꞈ k'o, teˇ ceuˬ k'ai la le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpa la hpa htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ te gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve Liꞈ hpu taw cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ a ciˉ leuꞈ taw taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ teˇ ka naˉ teˇ aꞈ taˍ wa nyi chehˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi lehˬ teꞈ chiˉ awˬ hoꞈ ha maˇ cawˬ leh gawˬ cu gawˬ pehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ lehˬ Yoˇhanˬ liꞈ teˇ ehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ te taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Caˇ lehˬ Kawˇlawˇsehˇ liꞈ teˇ ehˉ teˇ chi hkawꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mawˬ hpehꞈ ve leh mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, k'aw jaw teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ pa taw leh, yawˇ htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ pon te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ leuˬ yuˬ taˍ ve teˇ maˬ awˬ hk'e hpeuꞈ maˍ ve le. Awˬ ka naˉ teˇ chi teˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ, yawˆ yan ve teˇ ceuˬ leh kanˇ paˆ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a keunˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la leh, nawˬ te hpanˍ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh g'aw nyi kaꞈ nawˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, shaˉ hkiˆ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, G'uiˬsha sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teh taˍ ve maˇ heˆ k'oˆ ve Liꞈ hpu taw chi g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yoˬ hk'aˇ, deism tehꞈ k'oˆ ve yoˬ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yoˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo loꞈ-e gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve nyiˇ ka naˉ teˇ chi ngaˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ Eˍdenˍ hko htaꞈ haꞈ shaˉ leh muiˬ caˇ tuˬ chaw yaˇ htaꞈ hko uˉ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Ka naˉ teˇ chi k'awˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh to nuˇ to shaˆ leh ngaˆ hk'a peu-eˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ te ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ chaw yaˇ geh yuˬ veu laˇ leh awˬ meh meh piˇ tcuh ve yoˬ. Hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi yawˇ hk'aˇ yawˇ hpanˍ ceˬ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ te leh yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ geh teˇ geh pawˇ leh kanˉ te gaˇ ve, chaw yaˇ geh teˇ geh pawˇ leh kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve hk'e teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ te gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ te laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon maˍ hkawˇ bvuhꞈ laˇ chehˇ ve, bvuhꞈ laˇ taˍ ve shaꞈ shaˍ muiˍ laˇ leuˉ yuˬ taˍ ve gawˇ seˍ lonˉ kaꞈ chi yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te chawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu teˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve teˇ maˬ, ka naˉ hkawꞈ leh k'awˇ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ Tiꞈtaˍ leh Aˍpawˇluꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yeˬ la uiˍ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Hk'e te leh, ti shehˍ hpaˇ leh iˉ kaˆ pfuhˍ shehˍ hpaˇ lehˬ uiˍ ve maˇ heˆ. Yeˬ la uiˍ la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ceh tiˉ uiˍ ve yoˬ. Ti shehˍ hpaˇ leh iˉ kaˆ pfuhˍ shehˍ hpaˇ lehˬ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve kanˉ te taˍ ve hk'e teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve ti mi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve. Liꞈ hpu taw chi awˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a te chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ yanˇ, nawˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve hpu ngaˬ shi, puiˉ ve cheuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ cuˇ leh, hk'a chiˇ aꞈ leh hk'a tanˇ hk'a luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh teˇ geh chiˇ aꞈ leh kanˉ te gaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh uiˍ la daꞈ la tuˬ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha te tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi a shu yawˇ ve kanˉ te taˍ ve, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo te g'a ve awˬ htaiˍ hk'aw lo te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui te taˍ ve hk'e awˬ bon g'a tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve Chi tuˬ nehˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ, KLBBS Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi cawˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a pu shaˍ laꞈ lonˉ yawˇ taꞈ chanˇ htaꞈ cuˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha taˍ kawˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha taˍ kawˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve, cawˇ yehˬ yaˇ hui chiˇ aꞈ leh henˇ jawˬ ve kanˉ yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ ve, hk'awꞈ nawˉ hpu lo chehˇ leh hpu taˇ loˍ ve hpu teˇ hpaˍ ga piˇ ve, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ shaˍ ma hui teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, kawˍ maˍ tiꞈ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpu lo chehˇ leh dawˇ hk'aˇ piˇ ve, ga piˇ ve, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve, chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ aꞈ, ngaˬ hui te chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ te laˇ shehˍ hpaˇ awˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi Liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ leh k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi daꞈ ve ceuˬ ve Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ tawˆ la leh awˬ, yaꞈ nyi Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 19 awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw lo k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'ai k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Ha lehˬ bon hkawˇ te paˍ teˇ hpaˍ ceh k'ai k'oˆ chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi yonˍ peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ g'a te tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi maˇ hkawˇ k'o aˬ meˆ piˇ laˇ chehˇ ve, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ te maˇ hpehꞈ ve kanˉ lehˬ chi teˇ maˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aw k'oˆ lo hk'oˆ nehˬ leh kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ ceh bon lawˬ g'a leh hpu taˇ shiˉ taˇ, taˇ g'a luˬ g'a-oˬ leh nawˬ hui ha lehˬ chehˇ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve ceh k'o, chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ, G'uiˬsha ve a loˍ chi htaꞈ te biˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ gaˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ lehˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui bon moˍ kawˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ceh chehˇ leh bon lawˬ g'a chehˇ leh taˇ luˬ g'a chehˇ leh ha lehˬ chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ law kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ lehˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'o miˬguiˬ chi htaꞈ k'ai tuˬ ve maˇ ca zuhˆ g'a. Ngaˬ awˬ to kaꞈ chi tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo teˇ ha hk'aˇ hpaˆ cawˬ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ ve 52 shiˉ cawˬ ve, teˇ shiˉ le le aˉ hk'aw maˇ chehˇ leh shinˉ nyi tawˆ-e kaꞈ, teˇ hk'awꞈ hk'a zeh k'ai kaꞈ nehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ ca zuhˆ g'a. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chi htaꞈ taˍ kawˍ shehˍ hpaˇ, taˍ hpehꞈ tawˆ la tcuh shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a taˍ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh teˇ geh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chi ve uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon teˇ geh kanˉ te gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui geh yawˇ geh teˇ geh kanˉ te tuˬ kuˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve ca te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo tawˆ-e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'ai leh te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ hk'a biˇ cawˬ ve, kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ pon te ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu henˇ leh G'uiˬsha kanˉ te gaˇ jaˇ ve, ga maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ ga piˇ ve, ga piˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve cheuˬ ve bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ga ga tuˬ ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh tanˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh kanˉ te tuˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha kuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui ve mvuhˇ ciˇ tuˬ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha taˍ kawˍ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve mvuhˇ ciˇ tuˬ nehˬ lonˉ nehˬ suhˉ ve chi htaꞈ kaꞈ, nehˬ teˇ nehˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu cuˇ yehˬ dawˇ nawˇ shinˉ nyi hpehꞈ pa taw, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui cawˇ lonˉ shaˍ laˇ ve hk'e, Liꞈ hpu henˇ yaˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ chi hk'awꞈ g'a ga piˇ k'ai leh, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ga piˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ kanˉ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve hpu teˇ hpaˍ loˍ maˇ ve yoˬ. Chi ve geh teˇ geh hk'a dehꞈ kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hpu tanˇ tanˇ ve kanˉ htaꞈ teˇ geh yaꞈ nyi te ve geh te-a veuˬ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi saˍ laˍ lonˉ teˇ bon lawˬ piˇ-oˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ a shu yawˇ aˉ hk'aw lo chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mvuhˇ chiˇ tuˬ nehˬ shiˉ ve awˬ pon bon lawˬ laˇ ve geh teˇ geh mvuhˇ chiˇ tuˬ nehˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ pon kaꞈ teˇ geh bon lawˬ piˇ-a veuˬ. Hpu tanˇ tanˇ piˇ ve htaꞈ teˇ geh te-a veuˬ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon g'a ga te ve kanˉ awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a ve awˬ htaiˍ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te chawˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. A menˬ.